Okay, let's start today's nature. This video is talking about the news of nature that is known to be a famous UK's science magazine. このビデオは英国の科学雑誌ネイチャーに掲載されたニュースを紹介していこうというものです。Today's theme is What sparked the Cambrian explosion? The last, number 4. 今日は何がカンブリア爆発を引き起こしたかの4番、最後になります。And the last of this, before, we have talked about how the creature is evolved, and there is a relation between the oxygen rates and the creature. And then maybe strong predator makes the big evolution of a lot of animals for preventing, for escaping predators. And then this is the last step. What makes the big evolution of predators or big animals? Then let's start. First, I talk about this news in English. 最初は英語。And second, in Japanese, and using a slide. 2回目は日本語のスライドでやっていきたいと思います。Okay, then in English, let's start. The signal, the token of the changing of Ediacaran to Cambrian is in Newfoundland, Canada. At the log, there's a fossil of an Ediacaran, the last Ediacaran, and above about 1.2 meters high, there is fossils of the legs or exoskeletons, Cambrians, the largest animals they are called. When this rock was made, no one knows it. But we can understand the extinction of Ediacaran is very fast, about several centuries or millennia. But no, there's some survivors in there, the researchers say. They may look like a worm, and they eat a microbes. It looks like a mud in the sea floor. Looking at their tracks, the researchers find these worms are lived in very poor phrase about the food or the oxygen or others. And
and they live in there, and they cannot escape from the predators because of their very slowly moving. Only they eat the microbes mud on seafloor. But after several hundred or more years, these creatures become more and more high speeding, and they can dig the hole. They become more and more activity and become escaping from the predators. And then this micromud, which is eaten by this worms change. This mud change makes a big change to the history of animals' evolution. Guy Naban, who is UK's parasitologist, he says this microbes mud covers the seafloor. It looks like a lap, but and then the creatures cannot penetrate this lap, but they become more and more activity, and they can went into the sediments of seafloor, and they dig the hole, and they get energy from that seafloor sediments, and they become more and more activity, and then they can swim, and others become a predator, and they eat other creatures, and then they become more and more activity, and then some creatures become more swim faster, and they use oxygen more and more. And this cycle causes a big spreading of creature species, and it causes the explosion of species. The researchers say. And this result tells us when these animals, or these ancient animals, is occurring in the fossils. About 580 millions of years ago. Fossil is most old, but in genetic analysis, about 7 to 800 million years of them is most old. The researchers say. And then looking from the rates of oxygen at that time, about 7 to 800 years, there's about 2 to about 3% of 3% of oxygen looking from now. This is compared now. This is the creature that is very small can
live at that time. But big creatures cannot survive at that time. So, about around the iliac land around the iliac land, they cannot live at there. Okay. And this research looking from the rates of oxygen tells us a big finding about the Cambrian explosion. But the researchers think they have to research about the relations between the fossils and places and oxygen rates at that time or at that place. It tells us a lot about the ecology or ecosystems and evolution. And there has been a lot of creatures and a lot of species in the world, in the earth. They sometimes extincted or sometimes evolved, and they has a characteristic history. It as we have to understand all of them. If not, we cannot understand the evolution of many creatures. The biological research about old animals will be long, and it costs a lot of time. はい。それでは、日本語でやっていきましょう。前回までの話でいくと、生き物、これの発展にはおそらく酸素が関係してきているであろうと。しかしながら、単に酸素だけではない。例えば捕食者の発展であったりとか、そういったものが生物の大量発生、つまりカンブリア爆発を引き起こしたんだろうということが考えられてきました。で、その確信により迫っていきたいと思います。まず、エディアカラ紀とカンブリア紀の移り変わりというのはいつだったんだろうか。その痕跡というのがニューハンドランドと、カナダですね、の氷河にありました。そこには、エディアカラ生物のおそらく最後の生き残りとされるものの化石が見つかっています。そしてその大体 1.2 メートルぐらい上に、足や外骨格などの化石が見つかっています。つまりはカンブリア時代に現れた生物たちの化石です。わずか積もった土の量にして 1.2 メートル。氷河ですね。氷河の量にして 1.2 メートル。さて、この石がいつ作られたのか、そんなことは誰にもわかりません。しかしながら、おそらく数百年か数千年、死ぬほどですね。本当に歴史上で考えると短い時間で、エディアカラ生物という一つの生物種、生物の一括りがほぼ完全に完膚なきまでに消されてしまったというのは間違いないようです。で、ところがですね、当然全部が全部いなくなるということはなくて、少しは生き残るものもおったと。それはどんなんかというと、海底の微生物をちまちまと食べているイモムシのようなやつらですね。なんでこんなイモムシのようなやつらが生き残ったのかというと、小さいしね、なかなか全部では全部いなくなるというわけにはいかなかったわけですね。実際、その這いずった後から調べてみると、できるだけ敵のいないようなところで暮らしにくいようなところで、敵の来なさそうなところで細々と生きておったというのが、おそらく、そういうような生き方をしていたんだろうということらしいです。で、ところが、
そういったこの芋虫どもはだんだん、賢くなっていったのかどうかは知りませんが、逃げるためのスピードを身につけていったことも分かっています。または穴を掘るようになって、穴を掘って逃げれるようになったものもいるということが分かっています。そしてこれがカンブリア爆発を探る上での鍵となっています。この海底に広がっていた微生物のマット、つまりこの芋虫が食っていたこの微生物たちのある変化というのがカンブリア爆発を考える上で重要である。そうイギリスの古生物学者ガイ・ナバンさんが語っています。というのも、まずこの微生物マットというのは、海底をですね、ずらーっと海底に微生物が広がっていて、ラップのようになっていた。ラップのようになっていったらどうなりますかね。酸素とかは出入りができません。当然ながら、この動物たちは非力ですもんで、なかなかその微生物のマットを突き破ることができなかった。ところながら、食べる力っても変ですけども、要はその生物たちの身体能力がだんだん進化して上がっていくうちに、そのマットを通り抜けて、穴を掘って海底に住むことができるようになったわけです。その過程で、どうなったかと言いますと、その海中に溜まっていった無機物やなんやといったエネルギーを得ることができるようになります。そして彼らはどんどん活動的になり、活動的になっていくとだんだん、他の生き物を食べようと考える捕食者が現れ、そしてその捕食者から逃げるようになって、水中を泳ぐようになるものも現れたと。当然、そいつらを捕まえるためにまた今度は泳ぐようになった捕食者も現れたということで、どんどん生物たちは加速度的に進化していったわけです。さて、これらの生き物はいつ出現したのであろうと。今見つかっている最も古い化石というのは5億8000年前の生き物の化石です。が、遺伝子解析ではだいたい7億年から8億年ぐらいのが最も古いと言われており、ここに1億年ぐらいの差が生まれております。で、実際に7億年から8億年前にいたということを裏付けたのが今回の、酸素の量に関する、関係している解析です。それによれば、だいたい7億年から8億年ぐらい前には酸素濃度はだいたい 2% から 3% 程度存在していたと。現代の 2% から 3% ですね。あったと言われているので、こうなると、非常に小さい動物ではありますけれども、十分生存可能です。ただ大きな動物になると、なかなか生存できないために、エディアから木まで時間がかかったということになります。今後、この時代、場所、その場による酸素の量と、実際の生物の化石の発見、実際の生物の化石がどのようなのが見つかっているのかということを含めて考えていきながら、こういったカンブリア爆発、および生物の全体の進化について検証していく必要があると研究者たちは考えています。生物が出現してくる過程というのは多くの謎があります。どのような過程で現代のような形に発展してきたのか。もちろんその間の中で絶滅していった生物もたくさんおるわけです。それをどんどん考えていくというのには膨大な時間がかかりますが、それを全部把握していかないと、その生物の進化の歴史であったり、いわゆる、生態系というものを測っていくことはできないわけです。今後も古生物学、もしくは普通の生物学、そういったところで多くの研究が必要になってくるでしょうということです。And this video is by Masahiro Umemura. Thank you very much for listening. See you.